Nous l'avons dit dans le sommaire, le chef de l'État a rendu les derniers hommages au général-major Jean-Lucien Bahouma Ambamba. Par ce geste, Joseph Kabila s'est souvenu des bons et loyaux services que cet officier général a rendus à la nation congolaise. Commandant de la 8e région militaire, le général-major Jean-Lucien Bahouma Ambamba est décédé alors qu'il était à la tête de l'opération Soukola au Nord Kivu. Ibish Mouzeke Matete. Dit à l'état-major général des forces armées de la République démocratique du Congo. Toute la crème politique avec à sa tête le chef de l'État, Joseph Kabila, est venu rendre des hommages mérités à celui qui a rendu de bons et loyaux services à la nation congolaise. Jean-Lucien Bahouma, général de son État, est décédé en plein exercice de ses fonctions. Commandant de la 8e région militaire, le général a rendu l'âme alors qu'il se trouvait en Ouganda en pleine séance de travail avec son homologue ougandais dans le cadre des consultations mixtes sur l'évaluation de la situation sécuritaire à la frontière commune. Il était aussi à la tête de l'opération Soukola dans le Nord Kivu. C'est donc pour tout ce qu'il a fait pour le pays que le président de la République, Joseph Kabila, présent à cette cérémonie, l'a élevé au grade de lieutenant général à titre posthume. Lieutenant général Bahouma Ambamba Jean-Lucien, au nom du peuple congolais et en vertu des pouvoirs qui nous sont conférés, nous vous élevons à titre posthume à la dignité du commandeur de l'ordre national Héros nationaux, Kabila Lumumba. Pour vos mérites, vos loyaux et éminents services rendus à la nation congolaise. Plusieurs personnalités ont pris part à cette cérémonie, parmi lesquelles le chef du gouvernement Matata Ponyo. Le général a été formé officier à l'Académie militaire de Kananga et subit plusieurs formations au sein de la division spéciale présidentielle. Rappelons que le général Jean-Lucien Bahouma est né à Yangambi dans la province orientale. Son corps, rapatrié de Pretoria la veille, sera transféré à Kisangani pour son inhumation.